Makkadakana, yakko meloki magguru atau sebelum guruta mengajar, paling bagus itu majjenne ki yolo nappa ki lo magguru. Kenapa? Puang Allah Ta'ala paui. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Wa yuzakkikum," nigi-nigi paccingi alena, laherenna yarega batenna, ipagguru paddissengeng pole akorangnge siba haddese. Dan ini yang paling hebat yang ketiga, Pak. Apa yang ketiga? Allah ajarkan apa yang dia tidak tahu. Itulah gunanya, Pak. Kemudian yang kedua, gunana yasengnge sikir, Pak. Ternyata sikir itu napaccingi carepa-carepa ati, carepa-carepa otak. Apa engka yaseng piktor, pikiran kotor. Nalopodanni terus terang, Pak, di, nigi mengkalinga ceramah, na macarepa atinna, macarepa pikiranna, yakin yero ceramah, Pak, de nulle tama. Lantang bawammi. Makanya jangan heran, ada orang pura mengkalinga ceramah, de napinra modele. Sikukkuanna. Ipodangi makkada aja mu kedo salah, tette kedo salah. Aja maggosip, tette maggosip. De natama, Pak, lantammi. Kenapa? Salah satu penyebabnya karena otak dan hatinya itu kotor. Kemudian yang ketiga, alebbirenna yasengnge sikiri, Pak, nasa Puang Allah Ta'ala, "Anzalas sakinata fi qulubil mu'minin," orang yang selalu berzikir, napaturu Puang Allah Ta'ala atennangeng, napaturu Puang Allah Ta'ala kebahagiaan, napahadere Puang Allah Ta'ala ketentraman, napahadere Puang Allah Ta'ala kedamaian. Di mana? Di dalam hati orang yang beriman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Man amila sholihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa qala aidan, "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana." Sadaqallahul aliyul azim. Yang kita hormati Bapak Kepala Desa, kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur. Madodong, sedding iya ga madodong, idi ga madodong. Kita doakan Bapak Kepala Desa, mudah-mudahan Allah senantiasa memberi kesehatan lahir dan batin. Pada siseng masina Honda. Tessega padanna masyarakat Ulo sibawa masina Honda? Tesse, Bu? Hah? Iyako masina Honda, pele mapalla masinana, pele malessi. Ternyata masyarakat Ulo, ipancipi na mapalla to. Yang saya hormati Bapak Imam dan seluruh pegawai syara yang sempat hadir, Kita doakan juga beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dan dimudahkan segala urusannya. Yang saya hormati, saya sudah kenal beliau sangat lama, dari tahun 2000 saya sudah kenal beliau, mantan kepala desa. Apa iya biasa Puang, wettunna tahun 2000 saya KKN di Kecamatan Lanrisang. Kebetulan iya ketuana KKN-e. Jadi marepe kalau boleh biasa. Saya sudah kenal beliau sejak tahun 2000. Cuma depa nissenga biasa tir. Panjang umur, insya Allah, mudah-mudahan. Yang saya hormati segenap keluarga besar almarhum, kalau saya sering menyebut Puddiri. Mudah-mudahan keluarga besar almarhum Puddiri diberikan kesabaran, diberikan keikhlasan, dan ridho menerima takdir ketetapan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingat dulu waktu saya mengajar di SMA 5, satu-satunya sekolah yang pertama mengadakan yasinan di Kabupaten Pinrang, sekolah tempat saya mengajar, Pak. Biasa kena cawa-cawai guru e. Nacobi-cobi ki anak-anak e. Tapi saya tetap bertahan, saya tetap laksanakan. Alhamdulillah, hampir semua sekolah di Kabupaten Pinrang setiap hari Jumat itu yasinan. Itu sekolah pertama, Pak, yang adakan itu adalah SMA 5 Kabupaten Pinrang, SMA Urung sekarang. Dan segenap tamu undangan yang tak dapat saya sebutkan satu persatu, tapi saya doakan ki semua, mudah-mudahan malampe maneng umuru'ta. Mudah-mudahan madisikki lahir maupun batin. Bagi keluarga atau jamaah yang ada di sini, kalau ada masalahnya, mudah-mudahan masalahnya diberikan solusi dan jalan keluar. Kalau ada keluarga di Desa Ulo atau jamaah yang hadir pada malam hari ini, engka urusanna, mudah-mudahan urusannya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya doakan bagi keluarga, siapa tahu ada hadir di tempat ini, kallolo, anak dara, janda, duda, saya doakan mudah-mudahan tahun ini jodohnya disegerakan. Nappai maroa? Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. To sukkuru mappoji tenrigangka lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba napinrengi mupi umuru nennia adisingeng sibawa kesempatan sehingga pada malam hari ini kita bisa hadir bersama-sama di tempat ini dalam rangka turut hadir mendengarkan acara takziah sekaligus mendoakan almarhum Puddiri yang kurang lebih 6 hari atau 7 hari yang lalu lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya apa yang kita ambil pelajaran, Ibu Bapak, almarhum Puddiri beberapa hari yang lalu lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, beliau meninggal bulan 11, beliau meninggal di tahun 2025, maka tabe mapparingerrang ma, boleh jadi ada juga di antara kita bulan ini adalah bulan terakhir kita hidup, atau boleh jadi tahun ini adalah tahun terakhir kita hidup di muka bumi. Jolo utangngai yolo, Pak. Magi lo tangngai, tabe di, bukan kebetulan. Engka paddissengeng cedde wisseng, engka tanra-tanrana tau ko macawe mate. De topa gaga. Aja moto maselang. Takut mati tidak memperlambat mati, berani mati tidak mempercepat kematian. Apa iyaro yasengnge mate, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Mati itu tidak bisa mundur, tidak bisa maju. Sesuai dengan ketetapan Allah. Karena setiap orang itu, walikulli ummatin ajal. Setiap tungke-tungke tau nasa Puang Allah Ta'ala engka ajjalenna. Ibu, tabe makkutana ka, Bu. Tessemu resengnge ajjaleng? Kita tahu ji artinya ajal? Kan marepe ladde yang kelinga, Pak. Ya, ko engka to mate, biasa yang kelinga makkada, "Narapi ajjalenna." Sekarang saya tanya ki, Pak, aga ji aseng ajjaleng? Ye? Ye? Agi aseng ajjaleng? Ah, ajal itu, saya tanya dulu, almarhum ini berapa umurnya? 65. Berarti ajalnya almarhum adalah 65 tahun. Apa artinya ajal? Ajal itu artinya batas umur. Sekarang begini, Pak. Tabe makkutana kasi. Almarhum Puddiri lahir di Ulo. Okko Ulo, ijajiang. Ah, saya ambil contoh. Kurang lebih, anggaplah 67 tahun yang lalu atau 66 tahun yang lalu. Depa najaji almarhum. Ijajianni almarhum ko indo'na. Kira-kira sitaung jajinna almarhum, engka bali bola makkutana. Nakutanai indo'na almarhum, makkada, "Bu, siagani taung jajinna Puddiri nappa jaji?" Makkada indo'na almarhum, "Sitaunni jajinna." Kan meninggal tadi 65. Sekarang pertanyaan saya, apakah 65 itu bertambah jadi 66, atau ketika lahir genap setahun, atau berkurang dari 65 jadi 64? Berkurang apa bertambah? Bu, tapahamu aja bateku terangkannya? Bu, akkada banni ji upahang, na masija pura kara-kara. Namo de tapahang, kada tu upahang ni. Umur itu bertambah apa berkurang? Berkurang. Dan umur itu, Pak, berkurangnya setiap detik. Dari detik ke menit, menit berganti jam, jam berganti hari, hari berganti minggu, minggu berganti bulan, bulan berganti tahun. Ya, ko narapi tassitaung, Pak, sebenarnya umur kita tidak bertambah, tapi umur kita berkurang. Macawe situ, Pak, tahun baru Masehi. Bulan depan sudah tahun, bulan 12, berarti siuleng meni lebbi lette taung sitaue. Makkada taue, tattamba ji umur, kada tidak. Sebenarnya umur tidak bertambah. Kenapa? Karena setiap orang itu ada batas. Walenni contoh apa di almarhum Puddiri batas umuruna 65. Dan itu rahasia, Pak. Deka misseng ero. Makkada siaga ro rahasia naleki Puang Allah Ta'ala. Berapa batas umur yang Allah berikan kepada kita? Tidak ada orang yang tahu. Kenapa Allah rahasiakan batas umur itu? Salah satu jawabannya, supaya kita selalu siap menghadapi kematian. Keropae. Ustaz Amrullah beberapa hari yang lalu meninggal dunia. Tadi engka si Ustaz Takopenra mate, Pak. Ustaz Abdurrahim, wakil pembina, wakil apa, wakil ketua Pondok Pesantren Tanre Assona. Meninggal dunia tadi. Nero selain ka, Pak, apa? Gurutta Amrullah, A pamulanna, Amrullah. Nange Abdurrahim, A to pamulanna. Iya, masela to Abdul Muiz. Te biasana ko pura rinala, A mega-mega, lette situ ko B. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Saya mau begini sebelum saya lanjut, sebelum lebih jauh. Saya mau ajak ki dulu berzikir, boleh? Boleh, di? Tujuannya ini zikir, Pak. Mega ladde tujuanna zikir ya, Pak. Paling bagus itu kalau orang mau ceramah, itu diajak dulu berzikir. Kenapa? Puang Allah Ta'ala poi laleng Korangnge, aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun." Aga bettuanna ro aya'e? "Wa yuzakkikum," nigi paccingi alena. Tabe, Pak, iyaro yasengnge ale dua. Engka lahereng, engka bateng. Kegi yaseng lahereng, Mappamula cappa'na uluwae lettu cappa'na aje. Aga wedding carepai iyaro lahiretta? Pertama, najisi. Iyaro yasengnge najisi tabage tellu. Engka yaseng najisi battoa, engka yaseng najisi lalo tengnga, engka to yaseng najisi biccu. Apalagi, Pak, yang kotori kita punya badan? Hadas. Hadas itu terbagi dua. Ada hadas besar, ada hadas kecil. Bagaimana carana? Pekkogi carana? Ya ko meloki paccingi lahiretta. Iya lanro aleta, Pak, Bu, ko meloki paccingi. Ada empat caranya. Satu, dio. Dio paccing, dio junnu. Yang kedua, majjenne. Yang ketiga, tayammum. Yang keempat, istinja. Massatinja. Lahirengngero, Pak. Makanya itu, Pak, marepe wappagguruang ko anak-anak sikolangnge, makkadaka, "Nak, yako meloki magguru atau sebelum guruta mengajar, paling bagus itu majjenne ki yolo, nappa ki lo magguru." Kenapa? Puang Allah Ta'ala paui. Aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Wa yuzakkikum," nigi-nigi paccingi alena, lahirenna yarega batenna, ipagguru paddissengeng pole akorangnge siba haddese. Dan ini yang paling hebat yang ketiga, Pak. Apa yang ketiga? Allah ajarkan apa yang dia tidak tahu. Itulah gunanya, Pak. Kemudian yang kedua, gunana yasengnge sikir, Pak. Ternyata sikir itu napaccingi carepa-carepa ati, carepa-carepa otak. Apa engka yaseng piktor, pikiran kotor. Nalopodanni terus terang, Pak, di, nigi mengkalinga ceramah, namacarepa atinna, macarepa pikiranna, yakin iyaro ceramah, Pak, de nulle tama. Lantang bawammi. Makanya jangan heran, ada orang pura mengkalinga ceramah, de napinra modele. Sikukkuanna. Ipodangi makkada aja mu kedo salah, tette kedo salah. Aja maggosip, tette maggosip. De natama, Pak, lantammi. Kenapa? Salah satu penyebabnya karena otak dan hatinya itu kotor. Kemudian yang ketiga, alebbirenna yasengnge sikiri, Pak, nasa Puang Allah Ta'ala, "Anzalas sakinata fi qulubil mu'minin," orang yang selalu berzikir, napaturu Puang Allah Ta'ala atennangeng, napaturu Puang Allah Ta'ala kebahagiaan, napahadere Puang Allah Ta'ala ketentraman, napahadere Puang Allah Ta'ala kedamaian. Di mana? Di dalam hati orang yang beriman. Makanya saya mau ajak dulu berzikir. Tolong diikuti nadanya. Kalau masyarakat Ulo itu napala mo tu ko sikire, Pak, marepela dan sikire koe. Hampir, bukan hampir, setiap tahun. Sudah berapa tahun, Pak Rizal? Ya, sudah 6 tahun, di? 6 tahun itu, Pak. Setiap tahun baru itu selalu diadakan. Cuma engka to dikasih masyarakat, de sisa melo lo hadiri aro acara sikire, Pak, nama kanjalan dia. Sikir itu kita minta kampung kita dijauhkan dari bala. Ipapole dalleta dan lain sebagainya. Ini Bapak Ibu, mari sama-sama kita berzikir. Appalanna sikiri, Pak, satu, iniakangi appalanna lo almarhum Puddiri, dan yang kedua, barakka'na sikiri'e diniatkan kepada kita semua yang hadir. Purapi massikiri matu, Pak, lo podakki aga barakka'na sikiri'e. Ala hazihin niyah, wa likulli niyatin solehah. Sama-sama. Astaghfirullahal azim. Semua. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Semua. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Ulangi. Astaghfirullah. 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 Astaghfirullahal azim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Semua. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Terakhir. Ya Allah, ya Allah, ya Allahu, ya Allah. Semua. Ya Allah, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allahu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allahu, ya Allah. Saya tanya ibu-ibu dulu. Ibu, pada saat kita berzikir, kira-kira aga tarasakan ilalang atitta? Ye? Manyameng tasedding? Ada ketenangan. Bapak-bapak, apa yang kita rasakan, Pak? Lo podanni terus terang, Pak, di salah satu barakka'na sikkiri'e, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi masussa akkalenna, nigi-nigi masussa pappineddinna, nigi-nigi engka masalahna, siapa yang punya persoalan, siapa yang punya musibah, atau ada cobaan yang datang silih berganti, lalu orang itu massikkiri, maringarrang lao ri Puang Allah Ta'ala, aga nasa Puang Allah Ta'ala, nazalat alaihimus sakinah, napaturu Puang Allah Ta'ala atennangeng, napahadere Puang Allah Ta'ala kedamaian, napahadere Puang Allah Ta'ala kebahagiaan, napahadere Puang Allah Ta'ala ketenangan. Di mana? Di pikiran dan di dalam hatinya. Sekarang pertanyaannya, Bapak Ibu, apa gunanya ketenangan hati? Apa gunanya ketenangan pikiran? Ternyata nabali anre gurutta, kata beliau, mengambil keputusan dalam kondisi hati dan pikiran yang tenang, insya Allah keputusannya pasti benar. Tapi siapa yang ambil keputusan dalam pikiran yang tidak stabil, dalam hati yang tidak tenang, maka yakin keputusannya pasti jauh dari kebenaran. Karena kita ini, Pak, selalu dihadapkan kepada pengambilan keputusan. Walekki contoh, ketika ada informasi makkada melo mattasia tauwe, wenni aruwana, wenni pitunna almarhum. Mau diadakan takziah, tangkalingai. Okko bolata, oh, melo mattasia matu, lisunna ri pammasena Puang Allah Ta'ala puddiri. Tappa engka matti laleng atitta, pergi, tidak, pergi, tidak, pergi, tidak, pergi, tidak. Itulah keputusan, Pak. Kita pergi, berarti keputusan. Kita bilang tidak, itu keputusan. Kita ini selalu dihadapkan kepada keputusan. Dan ternyata mengambil keputusan dalam kondisi otak dan hati yang tenang, insya Allah keputusanta pasti benar. Tapi siapa yang ambil keputusan dalam kondisi hati dan pikiran yang tidak stabil, maka yakin keputusannya pasti jauh dari kebenaran. Makanya, Bu, tabe, Bu, di, ini pembelajaran. Baja sangadi ko masussa kelengnge, Pak. Biasa ro masussa keletta? Biasa masussa atitta, Bu? Biasa di? Atau tuli masussa? Deto. Napaselle-selle Puang Allah Ta'ala, pura si masussa manyameng-nyameng si. Kalau datang itu, Pak, biasa tong apa terjadi, Pak, Bu? Biasa tong apa terjadi? Biasa ko engka urusatta, Pak, de'pa namakketta siddi urusan, datang lagi yang lain. Biasa ko engka masalata, de'pa namakketta siddi masalah, datang lagi yang lain. Biasa ko masussa kelengnge, Pak, masussa atie, de'pa namakketta siddi masalah, datang lagi yang lain. Betul begitu, Pak? Maka kuncinya menghadapi itu adalah maringarrakki lao ri Puang Allah Ta'ala. Assikkiriki. Makanya kepada jamaah yang ada Facebooknya, yang ada Instagramnya, yang ada medsosnya, tolong kalau ada masalata, aja natapoji maccerita ko Facebook, aja natapoji maccerita di medsos. Kenapa? Nasaba iya ko tapoji cerita aleta ko medsos, sebenarnya tanpa kita sadar, kita mempermalukan diri sendiri. Tapi ko engka masalata, okkoni Puang Allah Ta'ala maddararing, okkoni Puang Allah Ta'ala mappau, okkoni Puang Allah Ta'ala marillau, okkoni Puang Allah Ta'ala minta petunjuk. Kenapa? Makkadai anre gurutta, nigi-nigi masussa akkalenna, nigi-nigi masussa atinna, atau dia punya masalah yang tak kunjung selesai, lalu napangngoloi atinna ko Puang Allah Ta'ala, maka akan turun pertolongan, petunjuk, pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Dan saya yakin sekali, Pak, dengan itu. Saya yakin sekali. Bahkan mega ladde gurutta pau iyaro, Pak. Banyak ulama yang sudah amalkan itu. Ternyata betul. Kalau kita selalu begitu. Pak, iye makkoe je, Pak. We, iye toi makkokkoe. Cedde-cedde. Engka si ko Facebook. Naboji melo manre bale lure ko bolana, napadio na pir. "Halo guys, engka sie manre bale lure." La ilaha illallah. Masih mending itu, Pak. Engka lalo tau runtu. Matinro lakkenna, mangngorro, napido lakkenna. "Maaf guys, beginilah modelnya lakkeku tidur di rumah." Mangngorro, nappa napido, la ilaha illallah. De to ga ko ulo makkoro, de to gaga. Di, makanja mana te ko ulo. Ye, sesa. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ini dulu yang saya mau bahas, Pak Ibu, di. Umur bukan bertambah, tapi umur kita berkurang. Aja tamakkada malolo mupa, engkaro alumni SMA 5, siswana emma'na, saya punya istri, dia punya murid di SMA 5, Pak. Tanggal 2 nanti bulan Desember, tanggal 2 akan wisuda di Parepare. Ternyata beberapa hari yang lalu, Pak, masuk pole bolana, nalappo motoro Ersking. Meninggal dunia. Cewek. Masih muda, Pak. Jadi nih, Pak, tinggal menunggu hari wisudanya. Sudah siap semua pakaiannya untuk wisuda. Iyaro seddu bayangkan magani ko masuk wisudai. Itappu asenna engka dikasih makna koro bawe pa fotona anakna dan lain sebagainya. Woi, Masya Allah. Tapi biasa engka tu masalah paham, Pak. Pada niku masalah paham makkoro. Mate anak-anaknya. Pada kejadian, Pak. Anak SMP meninggal, Pak. Nalappo oto. Yang tabrak itu, mohon maaf, tentara, oknum tentara. Saya kenal beliau. Sipoji ka ero tentara ero. Wettunna mate ro nanae, Pak, aga napoto motoanna? Gora-gora. "Oh Puang, manengka anakku muala? Nappi kasi SMP ni ro muala?" Iyana riaseng mannenna salah. Ndak boleh kita begitu. La ilaha illallah. Makanya tabe padi, iye jolo tajeppui, Pak, laleng atitta di. Umur itu bukan bertambah, tapi umur kita itu berkurang. Nah. Nasengi anre gurutta, ada engka tellu passeleng. Harus kita pahami ini yang tiga, Pak, Bu. Apa itu yang pertama? Mati sudah pasti. Iyaro yaseng matiang pasti ni ero. Kapan kita meninggal? Tanggal berapa? Jam berapa? Hari apa? Bulan berapa? Tahun berapa? Allah sudah tahu. Naisseni Puang Allah Ta'ala iyaro. Makanya aja tapikkiriki ero, Pak. Apa? Tapikkiriki, de tapikkiriki, ko narapa tu natetteki mate. Makanya kata Buya Hamka, Profesor Doktor Hamka, dia bilang, "Tidak usah takut dengan masalah mati. Apa namo mitau kita tetteki mate." Ah, itu pasti, Pak. Yang kedua, kenroki mate di rumah, di rumah sakit, ilalang WC, di aspal, di sawah, okko darae, pura napattentu to Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Pura napattentu Puang Allah Ta'ala, di mana kita akan meninggal dunia. Sama ini kejadian, Pak, di daerah rumah sakit lama, daerah Ammassangeng. Saya takziah itu hari, mattaksiah ka esso matena, Pak, ero tauwe. Engka ibu-ibu mate, makkada, "Ustaz, cocok siseng ro tapauwe." Makkadaka, "Magi, Bu?" Makkada, "Iye, iye, na Puang Arifin asenna ro tomatoa, Puang Arifin." Iyaro naseng Puang Arifin, Ustaz, wettunna lo massempajang subuh sibawaka, tapi alena yolo. Iya monri. Tapi maselang memang nga, wettukku jokka sibawa, dega ulunna wita. Iyanaro tangnga nangi bo, kadang kaga koe, dega ulunna ta, aca, dega ulunna. Makanya ko lisuki aja na bapak, aja na bapak di, ibu-ibu. Ya ko lisuki matu, Bu, takutene lao lakketta makkada engka mua ulukku, Pak. Di? Ya, aja na bapak makkutana, apa ya ko bapak makkutana, makkadage matu, "Ulu aga, Bu?" Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Itu satu tanda, Pak. Ternyata, bagaimana ini Puang Arifin? Ele pura massempajang subuh, Pak, noi galunna. Iye meni naruntu, makaddo meni ku galung. Pura meni massempajang isa pe naruntu. Makada to mate pale. Oke. Di jalan depannya kantor, apa namanya, rumah jabatan bupati. Lalangnge lo Tiroang. Kan lampu merah koro, Pak. Pas depannya itu lapangan tenis. Ada engka tau massapiri oto alelena pole mappengajiang. Karena ada pengajian kabupaten. Pole pengajian ko Tiroang. Nala lampu merah. Yalana, nalana lampu merah, Pak, leppang. Pas rekeng tuoni lampu ijo e, depa nallolo oto. Mappippini oto e monri. Pip, pip. Depa nakkedo. Mappipi, depa nakkedo. Makkere-kereng ero oto e monri. Lo nabbampa oto nakada, "Hei! Mari mujokka!" Sengaja kaseleng, aja cakkaruddu. "Mari mujokka!" Depa nakkedo, Kak. Nacellengi lalang. Lah, tau mate. Lampu merah mi male, Bu, na mate. Lebih lucu, Pak, di jalan langga. Pole toka mattasi, lebih sira tong buru na tomatoae. Makkutana ka, aga passabarenna mate tauwe? Allah, baressingami na mate. Baressingami. Mega apa je tau, Pak, ko baressing maccule-cule. Biasa ko baressing kadami, "Accillo!" Ya, maccillo, baressing. Ya, itu kalau kadami accillo, kalau lo norone napa, norone makkunrai napa. De to kakkulu, de to kakkulu ero. Di, degaga di? Kenapa kita, Pak, kalau kita selesai bersing, akkadaki alhamdulillah. Iyaro mengkalinga makkada yarhamukallah. Ya ko purero, iyaro matu bali, ibali si makkada yahdikumullah. Magani bali, Pak, ternyata begini rahasianya, Pak. Iyatu Nabi Adam, Pak, wettunna purani pancaji patunna Nabi Adam, yani, okko pattama nyawana, Bu. Engka tu mapeca tu tanana, okko sarra'na. Ruh itu ditiupkan masuk lewat situ, Pak. Pada saat ruh masuk, seluruh organ saraf yang ada di kepala langsung berfungsi. Langsung terbuka matanna. Sampai di hidung beressingang. Makanya, napaguru Puang Allah Ta'ala, maka dikubersihki, akkaraki alhamdulillah. Itu sejarahnya alhamdulillah. Tapi ko to de napaham, Pak, maccule-cule mi. Maka dia acil lo. Apa yang dimuliakan Allah. Itu sejarahnya, Pak. Ah, yang kedua, kenapa kita baca alhamdulillah ko baressingakki? Ternyata menurut penelitian, baru-baru saya baca penelitiannya, Pak, iya pale ko baressingakki, Pak, sininna iyaro saraf-saraf ilalenna watakkaleta total berhenti, secara total berhenti. Tappa mate maneng iyaro. Tapi nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala dengan kecepatan yang sangat luar biasa, pada saat pajaki bersingeng, Pak, tappa langsung berfungsi kembali itu saraf kita. Makanya to makkada, "Alhamdulillah." Ko to de napaham, Pak, lemi napau. Makanya hati-hati muki, hati-hati muki. Apa nggak ya? Jalan langga, Pak? Jalan langga. Pas itu engka tu lampu merah ko jalan langga. Jalan Bribtu Suherman tembus jalan langga, okkoni tu, Pak, daerah di situ. Baressingeng mi na mate. Engka to wita ko berita, Pak. Nagele mi passinru na mate. Anu, apa, sinru na mate. Passinru. Apa, aga gele oto passinru. Apa Ibu yang dimuliakan Allah. Kapan kita mati, Allah sudah tahu. Di mana kita mati, Allah sudah tahu. Tapi ini yang ketiga, Pak, ini yang perlu kita hati-hati. Apa ini yang ketiga? Yako pole ajjalengnge baja sangadi, yako mateki baja sangadi, pertanyaannya, dalam keadaan bagaimana? Kapan mati, Allah sudah tahu. Kenroki mati, Allah sudah tahu. Tapi yang ketiga, kalau mateki baja sangadi, bagaimana kematian kita? Kenapa, Pak, Bu? Karena ternyata narampe laleng Korangnge, carana Puang Allah Ta'ala pamate tassiddie tau, tellu carana, Pak, Bu. Ada orang mati dengan cara makanja, mate muslim, mate selleng, mate makanja. Ada orang meninggal, Pak, nasaba mate madoraka. Engka to to mate nasaba mate kapere. Tiga, Pak, cara kematian. Mate kapere, mate madoraka, kemudian mate selleng. Di antara tellu cara kematian ini, tiga cara mati ini, engka ti ayat, mare bapak-bapak, mare pe ongkali ko majjuma tawe, Pak. Biasa nabaca pakkatoba, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Aga bettuanna? Aja lalo tamate kecuali mate sebagai muslim. Allah tidak mengatakan aja lalo mumate kecuali mate kapere, aja lalo mate kecuali mate madoraka. Tapi ternyata yang Allah pilih, aja lalo mumate kecuali mate sebagai selleng. Nah, ada beda-bedanya ini, Pak. Kegi asa kapere, kegi asa madoraka, kegi asa selleng. Yasengnge mate selleng, Bapak Ibu, mate makanja iye. Yasengnge mate selleng, orang yang taat kepada Allah. Orang yang patuh. Apa itu taat? Taat itu ada dua. Taat laksanakangi parentana, taat niniri pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Itu taat namanya. Karena muslim itu, Pak Bu, yasengnge muslim, muslim itu artinya orang yang pasrah, orang yang tunduk, orang yang patuh. Itu kalau Islam, Islam itu beda, Pak, dengan muslim. Islam itu kata sifatnya, kata sifat yaro Islam. Kalau muslim itu orangnya. Mu itu menunjuk kepada orang. Jadi, muslim berarti orang yang pasrah, orang yang tunduk, orang yang taat. Tapi kalau Islam, belum tentu orang Islam itu, Pak, orang yang taat. Belum tentu orang Islam itu orang yang tunduk. Belum tentu orang Islam itu orang yang pasrah kepada Allah. Karena mega tau, Pak, iparessa KTP-na, selleng, tapi de' nassempajang. Engka tau iparessa KTP-na, selleng, tapi de' nappuasa. Mappuasa danna, mappattu-pattu. Massempajang sidanna, tacciceng siminggu. Berarti kalau ada orang Islam yang begini, Pak, kalau ada orang Islam begini, mate baja sangadi, itu namanya mate madoraka. Tau madoraka, Pak, ipattamamo neraka, Pak, ipattamamo ranaka, tapi bukan kekal. Yang kekal nanti di neraka itu tau kapere. Tapi kalau tau madoraka, mapaccippi dosana matu ilalang neraka, nappa ipassu, nappa ipattama suruga. Siaga ettana, Bu, ilalang neraka? De' to nametta. Ya, paling-paling 3 taung, 5 taung. Lo podanni terus terang, Pak. Siassoki ri ahera, pada ko tuoki ko lino 1000 taunna perbandinganna. Jadi ko 5 taukki icalla ko naraka, na siasso bawang tuo, siasso bagi icalla ko naraka, pada ko icallaki ko lino 1000 taunna. Yang mana kita pilih, Bu? Pak, yang mana kita pilih? Saya kasih ki pilihan. Harus pilih satu di antara dua. Masuk neraka, baru masuk surga. Taroni tama ranaka, yang penting tama suruga. Atau langsung masuk surga tanpa neraka. Mana kita pilih? Ye? Masuk surga tanpa neraka. Mau ki? Makkutana, Pak, mau ki, Pak? Ibu, mau ki? Ah, sekarang pertanyaan saya. Angkat tangannya yang tidak punya dosa. Iyaro de'gaga dosana, akki limanna jolo. Ye? Engka mana di? Berarti, Pak, nasengnge Ustaz Dasa Latif, Nabi Adam, umuru'na Nabi Adam, Pak, 950 taung. Umuru'na Nabi Adam. Siaga, berapa kali berdosa selama 950 tahun? Cuma satu kali berdosa. Waktu dilarang makan buah huldi, lo nanre siba benena. Itu berdosa, Pak. Gara-gara dosa satu kali, ipassu pole suruga. Iya tosi di umma Nabi Muhammad, terutama orang ulo, dosana assosso, nabukku dosa, melo tama suruga. Makkeda Dasa Latif. Begitu, Pak, di? Tapi aja tamitau. Orang Islam, salah satu alebbirenna sellengnge, Pak, walaupun dosanya banyak, walaupun dosanya penuh langit, penuh bumi, kalau dia Islam, yako mateppo mui ko Puang Allah Ta'ala, mateppo mui ko Nabi Muhammad, dakhalal jannah, tette tama suruga. Tette tama suruga. Walaupun dosanya penuh langit, penuh tanah, tetap masuk surga, Pak. Cuma ya begitu, ipaleppangi yolo balender ko neraka. Paleppangi yolo, ilojang-lojang ko neraka. Tapi kan lebih begitu, Bu, di, daripada kekal selamanya. Taroni, Bu, di, Pak. Taroni lojang cinampa, di. Pak. Taroni, Pak. Apa ya, ko meloki langsung, ai, mawata-wata kapang. Tapi walekki petunjuk, Pak, ko meloki langsung. Ko meloki langsung. Engka haddesana, ko meloki. Meloki male, Pak. Ko bacaki haddesana. Tapi tapugau, amalkangngi. Makkeda Nabitta, inilah salah satu amalan terbaik, Pak. Di antara amal, engka amal, ada amal baik, tapi ada amal terbaik. Baik, terbaik. Makkedai engka tau makkutana Nabitta, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, ajarkan aku amalan terbaik." Bukan amalan baik, amalan terbaik. Ayana lo podakki, ya ko meloki tama suruga, Pak, de diparessa amalata, bebas tes, langsung masuk ke dalam surga. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam ko hadese, "Man hafisa ala shalah, akramahullahu ta'ala bi khamsin khisal." Aga bettuanna hadese, nigi-nigi peliharai sempajanna. Sekarang pertanyaan, pekkogi carana peliharai sempajangnge? Situ pertanyaan besar, Pak. Bagaimana caranya kita menjaga sholat? Apa makkeda hadese, man itu man barang siapa? Hafisa menjaga. Man hafisa ala sholat. Siapa yang menjaga sholatnya, siapa yang pelihara sholatnya, akramahullahu ta'ala bi khamsin khisal, lima alebbireng nalekki Puang Allah Ta'ala. Lima alebbireng. Nabitta po, Ibu, de tu nengka naballe Nabitta. Yang pertama, iya, aja tamarukka jolo. Iya, ungngerrangi tabulung kamarukka. Engka anak guruku ko SMA Manggulang, Pak. Kan diasramakan anak-anak di sana. Diasramakan. Engka seddi anak-anak makkutana, makkada, "Ustaz, puraka makkutana ko ambo'ku." Makkada, iyaro ambo'na napodangngi ro nanae, makkada, "Nak, iyako mattarangkangngi gurutta, aja maccurita. Iyako mattarangkangngi gurutta, tangngai, perhatikangngi." Makkada, "Magi, Mbo'? Naparellu iperhatikan, magi naparellu yengkalinga?" Makkada, iyaro ambo'na, "Muperhatikangngi lagi, Nak, belum tentu mupaham. Apalagi ko de' memanna." Makanya lu poda mameng terus terang, aja tau cerita yolo je. Kalingi yolo kasi. Engkalingai. Ya ko pada alena merekam, kanja ko engka rekamanna, Pak. Tallupai matu, adi putara-putara. Tanontongi matu channelna beliau, engka channel YouTube-na. Apa akasanna? Petua Bugis, engka yang kera. Buka nanti channel YouTube Petua Bugis. Jangan lupa like, subscribe, bunyikan lonceng. Komen juga deh. Ustaz, engka to channelna, engka to channelku tuh. Namanya Ustadz Abdul Muiz. Subscribernya lebih 1.000. Jangan lupa tonton di situ. Banyak ceramah-ceramahnya, Pak, di situ. Dan terus terang, Pak, lupodakki, Bu, semua jamaah, iyako iya mabbicara, Pak, Bu, upoji ladda ku tangnga-tangnga ka. Betul itu. Nasaba ternyata narampe gurutta, engka pale eppa iyako tangnga-tangnga, Pak, engka appalanna. Satu, memandang Ka'bah. Jadi Ka'bah fotona atau langsung. Iyako tangnga-tangnga Ka'bah, Pak, itu engka appalanna. Yang kedua, memandang air Zam-Zam. Jadi ko engka to malekku air Zam-Zam atau okkoki ro Makkah matu nengka Zam-Zam, tangnga-tangnga yolo. Atau engka keluarga pole Mekah, pole Madinah, engka air Zam-Zam apa, tangnga-tangnga yolo apa tenung. Itu dapat pahala. Yang ketiga, memandang wajah orang tua atau mertua. Fotonya atau orangnya langsung. Iyako tangnga, Pak, engka appalanna. Dan yang keempat, memandang wajah ustaz. Betul itu, gurutta po iyaro. Makanya tatangnga-tangnga memang nadi. Siddi bang willau, Bu, ko tatangnga ka, terutama ro malolo-lolo. Aja lo engka matti dalam atitta makkada, betapa bahagianya kalau dia jadi milikku. Mohon maaf, engka ni remana. Taceriki matu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Saya bacakan tadi, Pak, ni hadis di. Pekkogi carana menjaga sholat? Itu pertanyaan besarnya. Bagaimana? Kan hadisnya mengatakan, "Man hafisa." Barang siapa yang menjaga sholat. Makkada anre gurutta, cara menjaga sholat itu ada tiga. Satu, sholat di awal waktu. massempajaki pammulanna wattue. Itu namanya menjaga sholat. Jadi usahakan kalau tidak ada halangan atau bahasa agama uzur yang dibenarkan agama, boleh ji, Pak, terlambat sholat, boleh. Bagaimana? Kalau ketiduran atau kita lupa. Nabi Muhammad, Pak, pernah ketiduran sholat subuh. Iya meni namassempajang subuh tette 10 mani esso. Kira-kira jam 9, katanya. Matanre mani esso nappa massempajang subuh Nabitta. Kenapa? Karena beliau ketiduran dalam perjalanan di padang pasir bersama dengan beberapa sahabat. Itu dalil boleh sholat subuh tengah hari. Ko gara-gara tinro. Tette 12 esso. Melo ni lorong, moni mangaji ni masigi. Nappa ki pasedding. Massempajang subuh ki. Tutubanni jendelae, matikan lampu, ciptakan subuh di waktu siang. Itu menjaga sholat. Yang kedua, cara menjaga sholat ini penting, Pak. Cara menjaga sholat, kan makkeda Nabitta, "Sallu ra'aitumuni usalli." Massempajaki pada bateku massempajang. Ternyata, Pak, menurut gurutta, apa iya, de to nengka wita Nabitta massempajang, tapi gurutta paui, iyaro Nabitta, Pak, mappammula mattakabbere, engka metto pale carana. Menurut riwayat, Nabitta, Bu, ko mattakabbere dua mi cara. Makko mi cara Nabitta ko mattakabbere. Iyaro telapak tangan itu menghadap Ka'bah, begini. Sillempu, iya ko makkunrai, makko iya mi napake makkunrai, iya. Iya mi napake makkunrai. Karena makkunrai ko mattakabbere, denre tabukka kalepa'na. Padami ko sujui. Perempuan itu kalau takbir dengan sujud tidak boleh ketiak terbuka. Tidak sama laki-laki, disunnahkan. Bahkan kalau bisa masuk kepalang tinju ke dalam supaya de narapa alepa e, Pak. Takbir atau sujud. Makanya dua tuh caranya, Pak. Riwayat pertama begini, silempu alekkana, silempu dengan dada, pundak, begini. Riwayat yang kedua, menyentuh daun telinga, begini. Tapi tangan tetap begini. Bukan begini. Nah, biasa pun ketemu itu mattakabbere, Pak, makkomi. Makkomi carana. Allah. Tania bendera, hormati. Satu. Yang kedua, narampe gurutta, Pak, iyaro Nabitta ko melo suju, melo roko, makkoi carana yolo, Pak, sunnah begitu, sunnah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah. Nakka yo limanna makkoi Nabitta. Nappa roko. Mega apa tau, Pak, langsung bami makkoe. Maddaka nappa roko. Nabi tidak begitu. Nabi itu angkat tangan dulu, baru roko. Bu. Pura suju Nabitta matu, ko pura mattahiyat pertama, misalnya sholat maghrib dengan subuh, apa, lorong, asra, isya. Ya ko pura mattahiyat pertama, Pak, ya ko tottonni mala rakaat ketellu, makkosi Nabitta, Pak. Allahu Akbar. Nakka si limanna. Makanya dalam sholat itu, Pak, angka, empat kali orang angkat tangan. Takabbere mammulang. Allahu Akbar. Yang kedua, wettunna melo roko, Allahu Akbar. Yang ketiga, wettunna pura roko, Sami Allahu. Makku limatta, Pak, Sami Allahu. Bukan begini. Iya mina mappala tai ko makkedai, "Rabbana atina." Karena Sami Allah itu adalah pujian. Sementara Rabbana itu doa. Mega apa makkomi? Sami Allah. Lah, mana ka mappala? Iya. Ulama mengajarkan begini, Pak, Sami Allah. Itu pun ada gerakannya. Sami Allahu liman. Ya ko makkedani hamidah, mellempu di limatta yawa makkoe. Aya tapakedoi, mega apa? Sami Allahu liman hamidah. Laini makko wajunna ya. La ilaha illallah. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, kan sholat itu, Pak, ya kongka to massempajang. Dia bergerak lebih dari tiga kali dalam satu gerakan. Contoh, satu gerakan, Allahu Akbar. Nagaru kena. Ketellu. Atau eppa nih. Maka sholatnya bukan batal, tapi makruh. Apa itu makruh? Pahalanya kurang. Boleh ji, Pak, lebih dari ini, tapi begini caranya kalau mau ki. Yakkalangi. Allahu Akbar. Makati pilita. Roko pi matu, makati mupi. Makati mupi. Jangan dalam satu gerakan. Ini sini to malebbiki. Ah, itu, Pak, kata malampe ladde ceritanya, Pak, kalau cara sholat Nabi mau dicontohkan. Ah, yang ketiga, Pak, ini yang penting, ini yang ketiga. Caranya menjaga sholat yang ketiga adalah massempajang khusyuk ki. Khusyuk. Agi aseng khusyuk? Yasengnge khusyuk, Pak. Walekki contoh khusyuk, Pak, di. Walekki contoh yasengnge khusyuk. Aja to, aja jolo tamattakabbere. Pakanjaki paringeratta yolo. Passiddi atitta, pikiratta lo Puang Allah Ta'ala. Pahadere pappijeppu ilalang atitta. Apa makkeda Gurutta Al-Ghazali, iya ko meloki massempajang, Pak, hudurul qalbi. Agi aseng hudurul qalbi? Pahadere pappijeppu ilalang atitta, pahadere kesadaran ilalang atitta, makkeda engkaka tottong riolona Puang Allah Ta'ala. Aja tamattakka bere bawang yolo. Apa engka tau pa depa na makanja, depa na tepu paringerranna, depa na massiddi ko Puang Allah Ta'ala, engka mui ko galungi paringerranna, nakka ni limanna makkoe. Makanya jangan heran, mega to massempajang, Pak, aga napole massempajang, marrencanami. Allahu Akbar. Ko puraka massempajang subuh matu, meka lo patoppo nanre. Pura toppo nanreku matu, lo putara masinaku. Ko pura matu, meleni matu, dioka. Poleka dio loka pasae. Poleka pasae matu, lo jama baleku. Pura jama matu, loka bottinge. Sekalinna pura suju, nallupai rakaat keberapa. Pak, hati-hati ki massempajang, Pak, aga naseng Nabitta? Makkeda Nabitta ko haddese. Kam min qaimin hassuhu min salatihi ta'bu wan nasabu. Haddesena Nabitta, Pak. Mega tau massempajang, de' gaga nalolongeng kecuali tekko bina puru. Yano nasa guru pangajikku riolo patuku anana, engka tau matu, mabbate linrona suju, mabbate uttuna suju, tapi sempajanna de' naterima. Ternyata nabali Puang Allah Ta'ala Korangnge. Fawailul lil musallin, macilaka to massempajang. Mega ro nakenna, alladzina hum an salatihim sahun, to massempajang tapi de' nahusu. Walenni dasar jolo, padi, aja malampe la ceritanna, walenni dasar jolo husu. Carana husu, Bu, begini caranya husu. Yakko meloni mattakabbere, tapahadere pappijeppu. Engkaka tottong riolona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, natangnga-tangngaka Puang Allah Ta'ala. Tapahadere makkoro pakkasadaran, naitaka Puang Allah Ta'ala, naperhatikaka Puang Allah Ta'ala, natangnga-tangngaka Puang Allah Ta'ala. Yakko tajeppui, Pak, yakko kan ise'na sempajang kan millo tulung. Saya ulangi, Bu. Ise'na sempajangnge millo tulung. Makanya nasengnge gurutta, yakko meloki runtu nyamanna yasengnge sempajang, jadikan salat itu pada ko sipabbicara-caraki Puang Allah Ta'ala. Agatta mabbicara, Pak, agatta sipabbicara? Badan bergerak, iyaro limatta makkue, Pak, ya, bale lanro aleta. Ini namanya qauli, kedo-kedo. Iyaro timutta, Pak, mabbaca namanya fi'li. Sorry, yang namanya kedo-kedo, Pak, fi'li, gerakan. Yakko timutta kada, "Bismillahirrahmanirrahim." Itu namanya qauli, bacaan-bacaan. Salah, timutta mabbaca-baca, baca sempajang, aleta kedo-kedo makkoi, Pak, iyaro atie pasisumpungi atitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Pekkoki carata pasisumpungi atie? Dalam bentuk doa, dalam bentuk mengadu, dalam bentuk curhat, dalam bentuk komunikasi kepada Allah. Ini sini to malebbikki. Tacoba ni, Pak. Contoh, lekki contoh di. Kan iya, Pak, matanre anukku, Pak. Puraka tu malasa ladda, Bu, asam urat. Oh, tania pato. Iyako tudanga, de ulle tudang anu, Pak, tudang antara dua sujud dengan duduk tahiyat pertama. De ulle lokkong tuku, Pak, onro peddi'na. Akhirnya saya masuk rumah sakit, kalau tidak salah tanggal 2 2019, operasi. Makanya ini, Pak, rumah operasi. Yang benjolan-benjolan di kaki juga saat, dua di kaki. Pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak. Kira-kira 2 bulan setelah saya operasi, weh, makanja pema, Pak. Saya sudah bisa duduk. Saya sudah bisa sempurnakan. Padahal berapa lama saya berdoa, Pak? Sebelum saya masuk rumah sakit, hampir 7 tahun dega pajakku, Pak, millo tulung ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, iya pale ko dena melo paja lasakku, Puang. Talebbanna kasi supaya wedding pakanjaki caraku massempajang. Itu yang saya minta, Pak. Melo na putus asa je, Pak, makkada, "Deka pernah Puang Allah Ta'ala doaku." Sekalinna pura operasi, Pak, ternyata Allah kabulkan. Di situlah saya katakan, tidak ada doa yang tidak didengar oleh Allah. Jadikanlah salat itu onroatta millo tulung. Apa masalahta? Masalah anak, masalah keluarga, masalah suami, masalah istri, masalah pekerjaan. Adukan dia kepada Allah. Kenapa Allah? Karena dari sana datangnya masalah kita dan dari sana pula solusi jalan keluarnya. Makanya saya itu, Pak, terus terang, saya termasuk orang yang tidak suka cerita pribadi kepada orang lain. Saya tidak termasuk orang, Pak, yang begitu, tidak suka cerita kepada orang. Kalau ada masalahku, lebih saya mengadu kepada Tuhan. Apa ya, ko contoh, ucerita leku ko alena, Pos Sumarding. Iyaro Pak Sumarding, ko curita leku, Pak, alena mega to masalahna. Iya, mega to. Dega nakkoro. Tapi ko ki Puang Allah Taala mappau, milo tolong, na pole ko metto alena ero ne, Pak. Petunjukna pole tu ko alena. Makkoniro kapa, Budi? Makkoniro? Ah, pajeni pale. Koni. Lanjut. Satu. Jadi, tapani, Pak, yasengnge carana pakanjaki sempajangnge, Pak, di? Ah, iyaro bakkuncinna, Pak, iya pale ko dulu tole manu, iya manaro kada, nitaka Puang Allah Taala. Engka lilang atitta, nitaka Puang Allah Taala, naitaka Puang Allah Taala, naparatikaka Puang Allah Taala, naparatikaka Puang Allah Taala. Iya manaro tapahadere. Manaro tapahadere laleng atitta ro. Iya ko lesse si peringaratta, palisu si pemeng. Ye? Kenapa, Bu? Tania timutta pau iyaro. Ati. Niat. Atitta ni, pahadere, pappijeppu laleng atitta. Ah, ini sining to malebbikki. Apa kelebihannya, Pak, kalau kita jaga sholat? Ternyata makkeda Nabitta satu, yarfa'u anhu dikal ais. Itu kata yarfa. Itu namanya fi'il mudhari kalau bahasa Arab itu. Apa artinya yarfa? Diangkat derajatnya tanpa batas. Contoh, adakah di sini orang yang tidak punya masalah? Ada masalahnya semua? Pak Bu, yakko pakanjaki sempajangnge, nakke Puang Allah Taala masalata, nappaki nale petunjuk, solusi jalan keluar. Biasa ro maccipi-cipi akkatuo linoe, Pak Bu? Biasa masessa-sessa akkatuo linoe? Biasa makura-kura balancae? Ah, iyako massempajaki, pakanjaki sempajangnge, nakke Puang Allah Taala ero maccipi-cipi akkatuo linota, nappaki nale Puang Allah Taala kehidupan masagena. Nabitta pau ye. Itulah bagusnya, Pak Bu, ya ko engka masalah loki massempajang. Ah, ini. Satu. Yang kedua, nigi pakanjaki sempajanna, nigi pelihara sempajanna, wasalamati min asabil qabri. Ipassalama pole paccalla kiburu. Apa engka tongeng tu, Pak Bu? Menurut Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dua dosana sellengnge, to passempajang, to pabbere jama, mega ladde icalla laleng kiburu'na. Passempajang, pabbere jama, to mega apala decenna, tapi mega to icalla laleng kiburu. Apa itu, Pak? Satu, yako napoji maccerita ja. Yang kedua, yako engka to napoji capa-capa yasengnge appaccingeng. Ini, Pak, paling banyak. Namo passempajang, yako nacapa-capa yasengnge appaccingeng, Pak, tette ganrusi laleng kiburu'na matu. Kanya hati-hati ki. Pak, engka metto je kapang tau, Pak. Iya moto daster napake matinro, iya moto napake laleng WC, iya moto napake majjenne. Na makkeda apa Nabitta, "La wudu liman la tahura." Nigi-nigi majjenne, de namapaccing, de nasa jenne'na. Aganna mapaccing? Pakaianna, wae, termasuk wae. Hati-hati kita berwudu di dalam rumah itu kalau misalnya airnya bukan langsung dari keran. Engka ga anak-anak pura teme tottong, na tapaccu temene laleng pantengnge atau bakkoro. Hati-hati. Makanya lebih berwudu langsung dari keran. Karena itu aman. Ini. Ya, ku ilalaki kamar mandi, Pak. Engka ga tu pura bissa koro, nangka karoppa-karoppa taina monro ko parella na tehelle. Na talejja iyaro. La wudu'a. Makanya paling bagus masuk kamar mandi itu pakai sandal kalau mau ki berwudu. Nah, ini, sini to malebbikki. Dero dicapa-capa, Pak. Yang ketiga, wallupe bahasa Arabna ini yang ketiga. Tapi makkeda bettuanna, nigi-nigi pakanjaki sempajanna, natarimai catatang amalakna nasaba lima ataunna, tangan kanan. Iyanatu ko majjenne ki, Bu, tabe padi. Yako igoso limatta makkoe, igoso iye, makkada toki laleng atitta, batenna jenne, batenna ko ibisse limatta. Oh Puang, tapancaji kasi lima ataukku tarima catatang amalakku. Yako tabissai abewe, eh Puang, aja kasi tapancaji lima abeoku tarima catatang amalakku. Lahiranna ibissai wai, hakikinna to millo tulung ri Puang Allah Taala makkada, eh Puang, tapancaji lima ataukku tarima catatang amalakku. Engka maneng tu, Pak, engka maneng hakikinna ko bissai aleta, Pak, Bu. Yako bissai timue aga hakikinna. Yako bissai matatta aga hakikinna. Yako igoso tappai aga hakikinna. Engka maneng hakikinna ro, Pak. Engka maneng hakikinna. Ibissai aje, engka maneng hakikinna. Iya, yako masigi molli, de sisina melo kedo. Tapi ko bencong melo magerak jalang, de pa nate tellu, engka ni ko aspal mattajang. Yako elektong, dega kadera kosong. Tapi ko taksia, tuli engka kadera kosong. Nih, Bapak Ibu. Yang keempat, siapa yang menjaga sholatnya, wa yamurru ala sirati kal barqa. Pada yakko lalo yase'na jembatanna matu, jembatan Siratal Mustaqim, kecepatannya seperti bila pada kilat, seperti kilat. Barq, seperti kilat. Kecepatannya. Nappa menre, syung, lettu ni. Apa engka to matu makkoi, Pak, e? Nappa menre, engka la jembatan Siratal iye, Pak, e. Koki menre. Okko iye, cappa'na jembatangnge suruga. Melo maneng ki tama suruga, Bu? Melo maneng ki di? Iya, ko melo ki tama suruga, ma pasti tole jembatangnge matu. Tidak ada jalan lain kecuali pasti tole iye. Nah, biasa engkalinga to rioloi, Pak. Iyaro jembatanna, jembatan Siratal Mustaqim, siddi ulua ibagi pitu. Bukan satu berapa, itu perumpamaan. Apa perumpamaannya? Ternyata yawana ro matu jembatangnge, Pak, api neraka. Menurut gurutta, yakko mabuakki koro apinna neraka iko jembatanna Siratal Mustaqim, 70 taung ahera nappaki lettu yawa. Nah, iya matu pako jokke to matu maddupa-dupang ko carana. Engka pada ko makkapala luttui, engka pada ko jokke jogging, engka pada ko lari, engka pada ko massapedai, engka pada ko mammotoroi, engka pada ko makkapala, engka to malessi, Pak. Engka to matu nappa menre maddenna ni. Engka to matu, Pak, okkoni tengngana maddenna. Engka to melo ni cappu, melo lettu, maddenna to. Tergantung amalnya orang ketika hidup di dunia. Tapi walekki siddi amala, Bu, tolong amalkan ini. Datang malaikat Mikail. Engka malaikat Mikail, lo siruntu Nabitta. Makkeda malaikat Mikail, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi umma'mu marepeki nabaca salawa, tuli nabacakki salawa. Iyako lalo yase'na jembatanna Siratal Mustaqim, iya katenni limanna." Adanna malaikat Mikail. Siapa yang selalu membacakan salawat kepadamu ya Rasulullah, yako jokkai matu yase'na jembatanna Siratal Mustaqim, iya katenni limanna. Bettuanna, Pak, insya Allah ko nakatenki malaikat Mikail, de tamabuang. Kuncinya, perbanyakki baca salawat. Idi mani, Pak, melo ki pake Sayyidina, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. De ta melo terus Sayyidina, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cocok. Melo ki robai kalimat yang lain, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Cocok muto? Engka mupa ka yang lebih gampang? Ada. Apa yang lebih gampang? SAW, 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 SAW. Sallallahu alaihi wasallam. SAW. Singkat bawang ni. Iya makkokkoe, Pak, mega ladda tau je, napoji ladda massingka-singka. Natelpongi matu benena, de nakkeda assalamualaikum. Natelpongi benena, aga napau? Lekum. Ya sellekum. La ilaha illallah. Iya tu ko makkadaki, Bu. Ita puasa Nabitta, SAW, SAW, SAW. Makkada tu malaikae, tidak laku, tidak laku, tidak laku, tidak laku. Jangki baca itu SAW. Menurut saya punya guru, Bu, biasa kapang tama kampotta e. Iyaro gurutta, Bu, 30 taung nadampingi gurutta Ambo Dalle Kaballangang. Beliau Profesor Doktor Abdurrahim Arsad, MA. Alena, kalau tidak salah, pimpinannya Ujung Lare sekarang. Iyaro gurutta, Pak, nalenga sikkiri. Agaro sikkiri nalenga, bacaki salawa lalenna siesso siwenni 200. 200. Amalkan itu, Pak. 200 salawat setiap hari, siang dan malam. Ya, paling ko de tulle nengka, kan, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Atau mungkin yang panjang-panjang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabil Ummi wa ala alihi wasabbi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabil Ummi wa ala alihi wasabbi wasallam. Aja nero, boy. Ega apa kau? Siapa baca? 1000 lo baca, iya. Aku baca. SAW, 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 SAW. Ah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ah, ini, Pak, yang kelima, yang paling hebat. Mudah-mudahan kita bisa ini, menjaga sholat. Siapa yang jaga sholatnya, siapa yang perbaiki sholatnya, yang kelima, wa yadkhulul jannah bighairi hisab, langsung masuk ke dalam surga tanpa diproses amalnya di hari kemudian. Bebas tes. Itu yang kita minta tadi. Makkada melo iya bebas tes masuk surga? Melo ki. Iyanaro jawabanna. Hadis-hadisnya. Kuncinya cuma satu, perbaiki kita punya sholat. Ternyata memperbaiki sholat, Pak, menurut pertanyaan dari sahabat Nabi kepada Nabi, adalah termasuk salah satu amalan yang paling terbaik di muka bumi ini. Salah satu amalan paling makanja nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir yang saya mau sampaikan, siaga ro anakna almarhum? Seddi ni. Iya. Tabe di. Tapi mega mo appona. Tabe tangkalingi. Tangkalingi haddesena Nabitta. Ini yang terakhir ini. Ada cerita, Pak, begini. Wettunna pura kama lino, wettunna pura kama lino, iyaro Nabitta, Pak, bulisa ilaleng suruga. Kan orang pertama masuk surga kan Nabi Muhammad. Anggaplah suruga ini, Pak, suruga. Iyaro saliweng tenna suruga. Anggaplah surga ini. Iyaro Nabitta, Pak, engka ilaleng suruga. Idi engka mupi ku padang mahsyar. Orang pertama masuk surga Nabi Muhammad. Orang yang tidak punya dosa Nabi Muhammad. Orang yang dijamin keselamatannya dunia akhirat Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad, Pak, lalenna sessuwenni, de' nengka napaja toba lao ri Puang Allah Ta'ala, paling cedde 70 toba'na. Ane, apa saya mau cerita, Pak? Iyaro Nabitta, Bu, engka dalam suruga. Pura makkoi, Pak, mondar-mandir. Pura si jokka mekko si. Itangnga-tangnga ko Puang Allah Ta'ala. Makkutana Puangnge, "Eh, Muhammad, pada ji wita, kada bulisa ki?" Makkeda Nabitta, "Bulisa memang, Puang. Bulisa ka, Puang." "Kenapa ko gelisah?" "Ungngerra kasi ummakku ri padang mahsyar. Kita, Pak, masih ada di padang mahsyar. Nah, nanti di padang mahsyar, matahari satu jengkal dari kepala. Tidak ada perlindungan, Pak. Matahari satu jengkal dari kepala, kecuali perlindungan sholat, perlindungan sedekah, dan lain sebagainya. Ada ji, Pak. Makanya ada nanti orang, Pak, Bu, okko akhirat padang mahsyar matu labu, dia tenggelam dengan air keringatnya sendiri. Orang di sampingnya tidak apa-apa. Baru lucunya matu di akhirat, Pak. Nabi pernah bilang, "Engkamui lakketta ko seddeta, engkamui beneta ko seddeta, engkamui anakta, engkamui manittutta, engka manemui keluargae." Tapi jangankan sibantu-bantu, Pak, ijellingi lagi keluargata, Pak, orang sudah tidak bisa. Melo gaki jelling-jelling keluargata, maka jelling-jelling, oh, Pak, Nabitta tidak bisa. Kenapa? Karena yang terjadi nanti di akhirat, nafsi, nafsi, nun, fa, sin, nafs, pada ewai aleta. Pak, dia gambarannya di akhirat. Akhirnya Nabi minta tolong kepada Allah, "Eh Puang, bisakah aku datang ke akhirat bertemu dengan umatku? Wedding ga lo padang mahsyar siruntu umatku?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Boleh." Loni. Loni Nabitta, Pak. Lettu padang mahsyar gora Nabitta, "Ummati, ta'al, ummati, ta'al, umatku." Ta'al itu kumpul miki. Oh, mai, mai. Makkeda Nabitta, "Sini, sini, sini semua sini, kumpul, kumpul." Engka maneng di, Pak, beddeppe. Ada nanti orang, Pak, ipodang ko Nabitta, "Laisa ummati, salai, tania ko ummakku." Karra ero tauwe. "Ya Rasulullah, ana ummati, ya Rasulullah, ana ummati." Makkeda Nabitta, "Laisa ummati, tania ko ummakku." Ummakku nasa Nabitta engka tanrana. Bu, nanti di akhirat umat Nabi itu ada tandanya. Apa tandanya? Maccahaya rupanna karena bekas air wudu. Maccahaya rupanna, Pak. Iyanatu hakikinna, Pak. Ko gosok teppai makkoe, ko malaki wae jenne, Pak, ni gosok teppai makkoe, aga ipola langatta? "Oh Puang, tapaccahaya teppaku resso ri munri." Nappa igosok to matatta, makkeda, "Eh Puang, tapaccingi dosana matakku." Iya ko koranna ita nappa 5 menit cakkarudung, tapi ko HP 2 jam de nacau. Di? Hakikinna ero? Aini sining to malebbikke. Singkat cerita, singkat cerita. Iyaro umma'na Nabitta, Pak, makanja sempajanna, wa yadkhulul jannah bighairi hisaba, langsung masuk surga. Iyaro umma'na Nabitta, makanja passidekkana, makanja puasana, makanja ibadana, engka toni laleng suruga. Iyaro umma'na Nabitta, parinung tua pai, passobis, paboto, napoji male aganna tauwe, tabbang lukana tauwe, mitte kalukunna tauwe, male cappa lukana tauwe. Tamamu suruga ma, tapi ipaleppe lu balender ko neraka. Deto ga koe bali bola poji male cappa lukana tauwe, deto ga? Deto ga? Engka moje millau idi, naillau mo di. Lucunya, alena mi millau ko darae. "Weh, wale cappa lokamu, ah." Alena muto bali makkeda, "Ala ni." Cocok kuaro. Panumu ya tu, Pak, ya ko cappa lokana tiala. Ega lalo ya runtu mau ko ya lakkenna tolo nalariang. Benena tolo nala. Ini sining to malebbiki. Tamani suruga, Pak. Iyaro nangngi parinung tua pai, iyaro napoji male tanana tauwe, napoji male aganna tauwe, Pak. Ipaleppeng yolo ko naraka ibalender. Napaleppeng ko naraka jolo, Pak, ibissai lojang-lojang. Mapaccing pi dosana matu, nappi pattama. Ternyata singkat cerita lagi, tama manenni suruga, Pak, umma'na Nabitta. Iyaro tau makanja malana, tau mega dosana, pura mani ibissai, tama manenni suruga. Engka siddi kelompok, Bu, depa nattama suruga pole umma'na Nabitta. Saya tidak menunjuk. Ini itu. Ada satu kelompok, Pak. Apa yang terjadi ketika Nabi tahu ada satu kelompok umatnya belum masuk surga? Nabi karra, Pak. Karra kasi Nabitta sujud ri padang mahsyar, sujud. Maka etta sujud. Engka malaikat Jibril. "Ya Rasulullah, pajeni sujud. Akkani ulutta surona Puang Allah Taala. Pajeni sujud." Nakka, mupa, sujud mupa Nabitta. Metta sujud, Pak. Nakkani ulunna Nabitta, Pak. Weh, mittu i matanna Nabitta. Karra Nabitta, Bu. Ternyata menangis dalam sujud. Kenapa menangis? Karena engka siddi kelompok pole umma'na depa nattama suruga. Padahal jancinna Puang Allah Taala, wattunna melo mate Nabitta, sininna umma'mu tama maneng suruga. Itu janjinya, Pak, jaminan Allah kepada Nabi Muhammad. Tapi engka siddi kelompok depa nattama. Siapa itu? Makkutana Nabitta ko malaikat Jibril, de nulle malaikat Jibril bali. Akhirnya malaikat Jibril menre ko langie makkutana ko Puang Allah Taala, makkada, "Eh Puang, engka pakkutanana to ripojitta." Agaro? Kenapa ini umatku yang satu kelompok belum masuk ke dalam surga? Aga nasa Puang Allah Taala? Ridallah fi ridal walidain, wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridho Allah angke ko tomatoae, cai'na Puang Allah Taala angke ko tomatoae. Oh, ternyata satu kelompok ini tau madoraka ko tomatoanna. Coba saya tanya ki dulu, angkat tangan yang tidak punya dosa sama orang tuanya. Atau mertuanya, angkat tangan. Karena orang tua dan mertua, Pak, kedudukannya sama. Saya ulangi, orang tua dan mertua kedudukannya sama. Angka gare limatta apa, Bu? Dia tuh makke limanna di? Berarti engka maneng? Ai, mitoma iya. Siapa tahu yang satu kelompok mati ro, idi maneng nakenna ro. Kemudian, Pak, yang satu kelompok ini yolli maneng tomatoanna. Ya, ko engka tomatoanna laleng suruga yolli. Makkeda Puang Allah Taala, "Bu, anatta gero?" Makkeda tomatoae, "Iye, Puang, anakku." Makkeda to ambota, "Iye, Puang, anakku." Makkeda Puang Allah Taala, "Taddempengini dosana. Taddempengini." Ya, ko makkeda tomatoatta, "Iye, Puang, addempengini. Saya sudah maafkan." Diangkatlah ini orang masuk ke dalam neraka, ilojang-lojang ila, nappa pattama suruga. Tapi kalau didatangkan orang tua, makkeda Puang Allah Taala, "Taddempengi anakta." Makkeda tomatoatta, "Tidak. Anak doraka iya tu. Sembarang napodangnga. Nakkada-kadaika makkoe. Napattalanaka." Dan lain sebagainya. Ai, mega nakannai. De' namarigaga nasa gurutta, iyako alenamo millauwi. Makkada bawai appoku lo mai daripada nahalangiki. Yang jadi masalah begini, engkani tomatoanna, tomatoanna mupa murusui appona. Alena matinro tuda-tuda cama. Pamega apa lo runtu, Pak? Loka ammani. Pas noka pole otoe, Pak, di Ammani, itu tempat manre bale tau. Ada ibu-ibu no, Pak. Kan anak appona kembar. Naipa appona, Pak, makkoe. Engkani emma'na mala HP. Pas lettu ko Pantai Ammani, kan. "Halo guys, sudah di Ammani guys." Itu, Pak, demi Allah, di Ammani saya lihat. Yang kedua, Pak, di Corowali, samping rumahnya almarhum mantan calon bupati, Pak Insinyur Abdul Latif. Matasia, Kak, ada nenek-nenek umur 80, 70, 80, maddondo. Dondo kasi appona. Matte, Kak. Kegero ma'na ro nana idondo di. Tappa matte ro saddeku. Engka ro nana tas, engka ro to malolo, engka ro to malolo. Iyaro ma HP ro, engka ro ma HP, iyaro ma HP ro. Nene, indo'na maddondo, amma'na ro nana idondo, Pak, siladda ma HP. Kejadian ketiga, lo bottingnge. Lo bottingnge, Pak, siba indo'na lo bottingnge. Indo'na kepai ana'na, amma'na ro nanae, Pak, nala si HP-na, masselfie si ko acara bottingnge. Lettu na, guys, aku na pengantingnge, guys, halo, guys. Gimana nakenna? De to aku lo makkoro di. Mata micawa? Oke, Pak. Makanya ada nanti orang, Pak, di akhirat boleh jadi gagal masuk surga karena begitu. Boleh jadi gagal masuk surga karena kelakuannya, karena sifatnya, karena kedurhakaannya kepada orang tuanya. Makanya aga nasa Nabitta, nigi-nigi pamitti wai matanna tomatoanna karena sifatnya yang tidak baik, maka jangankan masuk ke dalam surga, mencium baunya surga tidak akan pernah bisa. Tidak akan pernah bisa. Ah, sekarang pertanyaan untuk alena. Bagaimana cara berbuat baik kepada orang tua? Satu, kalau sudah meninggal, satu, aja tapaja millau doangi. Iya. Karena wangkalinga adanna gurutta tadi, aga po gurutta. Misalnya engka tomatoatta mega dosana atau engka dosana namate. De kasi nasempa toba namate. Tapi engka anakna, Pak, engka anakna nasa gurutta, de engka napaja millau toba. Oh, Puang, taddempengi kasi tomatoakku, oh, Puang, taddempengi dosana. Maka dia pun gurutta, boleh jadi orang itu diampuni dosanya karena dia punya anak yang tidak pernah berhenti tobat kepada Allah. Boleh jadi. Makanya kita kewajiban anak kepada orang tua yang sudah meninggal, aja tapaja millau doang Pak tomatoatta. Bahkan engka lalo gurutta pole Kairo, pole Mesir, aga napau? Iyako ikkelima impi tabacang doa tomatoatta, hanya lima kali, nangkaki gurutta termasuk tau madoraka. Subuh ciceng, loro ciceng, asara ciceng, magaribi ciceng, isa ciceng, berarti lima kali. Maka di gurutta, siapa yang mendoakan orang tuanya cuma lima kali sehari semalam, termasuk tau madoraka. Berarti caranya bagaimana? Ulang-ulangi. Ulang-ulangi. Bagaimana caranya ulang-ulangi? Model, Pak. Maka apa model-model? Satu, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ulangi si. Tapi kalau mau ki model, Rabbighfirli wali walidaina, Rabbighfirli wali walidaina, Rabbighfir lana wali walidaina. Lettu ni katellu, Pak. Tambai meni ciceng. Warhamhuma kama rabbauna shighara. Katellu to wasanna? Atau ko melo ki lebih gampang, baca bani ciceng, Rabbighfir lana wali walidaina warhamhuma kama rabbayani shaghira. Keduana makkada mani, pada muinnangnge, pada muinnangnge, pada muinnangnge, pada muinnangnge, pada muinnangnge. Tapi tidak laku, tidak laku, tidak laku. Doa. Yang kedua, tabe di yang kedua. Orang yang meninggal, Pak, termasuk alena puddiri, seandainya ipatui pemang, ipatui pemang, ikutanai almarhum puddiri, puddiri, seandainya nalekki Puang Allah Ta'ala kesempatan lisu makkamala, agaro melo tapugau. De namakkada meka massempajang, de namakkada meka lo Mekkah, de namakkada meka mappuasa, de. Jawabannya cuma satu, fa as-sadaqah. Meka lisu massidekka. Sekarang pertanyaan, kenapa orang meninggal, Pak, seandainya dikasih kesempatan hidup, tappa melo massidekka? Maka de gurutta Imam Ibnu Katsir, karena orang yang meninggal, Pak, amalan pertama-tama natangnga ko mate tauwe, amala passidekkana. Makanya di samping kita sholat, perbanyak sedekah. Dan sedekah itu, Pak, ada empat macam. Engka apa rupanna seng passidekka? Satu, sedekah makanan atau sedekah uang. Contoh semua ini, Pak, makanan, minuman. Baja sangadi ko mabbaca doa ki nengka we anu. Jadikan sedekah, tapi tolong aja tala kewajibangi maggere bembe, mappassedia gako degaga maka. Pak, iyaro to mate, Pak, de no ipakkinrang to mate. De to no dipamakkada, pura pe carata pai waja. Oh, ndak boleh, Pak. Sesuai kemampuan, kalau ada silakan, kalau tidak ada jangan. Patangia waji iyaro. Iya to sita ko pena napalari waji, seng maggere-gere mako to mate. Kalau ada kemampuan silakan, kalau tidak ada jangan. Iya toro wita, Pak. Ko engka to mate. Tapi mudah-mudahan berubah ni kasi mau koe. Pada kasi di kampong, Pak. Ya ko engka to mate, engka nipui mabbaca doa, engka nipegawai sara. Weh, kasoro ibawangi, lipa, baju, songko. Iyaro kasi pui mampa, maka iya kasoro ko bolana, maka iya lipa ko bolana. De nipake, lari ga amalata ko de nipake. Coba garta sele, aja na kasoro, aja na lipa, aja na anu. Pancaji di bawanni. Dapa ko dui, mega, mega lawana pa ko dui. Tuju lucunna, apa ko mappaddoing banna suli, tapi ko ibacangi pegawai sara, la ilaha illallah. Kan 20 sabu. De to kulu makkoro, maka jamana kulu di. Cella mi kulu, cella mi. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ini sining to malebbikke. Passidekka. Jadi sedekah, Pak, dalam bentuk ini. Dalilnya sedekah makanan, "Ummi matat ya Rasulullah. Apakah aku boleh bersedekah kepada orang tuaku yang sudah meninggal? Ummi matat. Makkeda Nabitta, tasaddaq, tasaddaq. Boleh, silakan. Makkutana ero sahabat yang namanya Sa'ad bin Ubadah, "Ayyu afdal sadaqah ya Rasul?" Ya, ko meka massidekka lo tomatoakku, apa yang bisa saya lakukan? Nabi ambil ini, Pak. Sakiyul ma, bersedekahlah dengan air minum. Itulah dalil bersedekah makanan kepada orang meninggal. Apalagi makanan minuman, Pak, ya ko iya, anre kan, ko yasengnge nyamang, Pak, komi, Pak, nyamangnge, anre sio inung, Pak, komi. Ya ko nelio ko de naga, pada-pada maneng. Komi, Pak, cinampa. Begitulah urusan dunia, cinampa ladde mi, Pak. Ya ko manreki, minuki, namanyameng taseddi, Pak, apa yang kita rasakan, itulah yang dirasakan oleh orang yang meninggal dunia. Aja tapada ero tauwe, Pak, ko Penrang. Iyaro tomatoanna napoji ladde onde-onde, mappaca doangngi, engka onde-onde napassediangngi. Dia apa ni anre onde-onde? Utanga-tanga apa, apa upoji ladde onde-onde iya. Makkutana ka, Bu, maja nengka onde-onde, passala koro? Ka anu, Ustaz, ukiringang mbokku. Apa upoji ladde mbokku mare onde-onde? Sale bateta, Bu. Iya ko meki malengngi ambo'ta onde-onde, iyaro onde-onde, alengngi Pu Imang, alengngi bali bola, alengngi tau nanre. Passidekkana ero appalanna tatteppa lo ri nyawana tomatoatta. Bukan disimpan begitu jadi mawari. Innal mubassirina kanu ikhwanus syaitan. Yasengnge mubassir massilessureng setang. Ini sining to malebbikki. Ko apa di? Passidekka. Nah, sedekah yang kedua namanya sedekah tenaga. Contoh tenaga. Lalogaki ko tu, Pak, engka paku, engka dori, atau loki masih engka te cicca, engka roppo ilalang masigi, pabiringi. Itu namanya tenaga. Kelebihannya anak, Pak, Bu, kelebihannya anak kepada orang tua, dia niat tidak niat mengalir pahala kebaikannya kepada orang tuanya. Sekalipun tidak niat, nasa gurutta. Tapi jangan lupa, saya balik. Iya to sijakna anak, Pak, ya ko engka dosa napugau, sengaja atau dia niat tidak niat, kalau ada dosa dilakukan, malah itu dosana lo ri tomatoanna. Automatically, otomatis juga pindah dosanya sama mereka. Nauzubillah. Ya, sedekah yang ketiga namanya sedekah pikiran. Engka ga bali bola millau pendapat, alengngi pendapat. Sedekah yang keempat, sedekah senyum. Micawa letto ni. Biasa tu ngapa ji micawa kina, de siseng melo te micawa. Wah. Tapi ternyata senyum itu, Pak, engka tong addecenna senyum, Pak. Loka bendungan, harusnya aturan, Pak, saya masuk. Tiba-tiba ada orang datang dari Batu Lappa. Langsung tama, "Pung, macella tappaku, macai, Pak." Mana kalian aku kira ya, giliranku tama. Tappa micawa, Pak. Nah, itu ka macai, tappa micawa. Langsung lanya caiku. Makkotoni, Bu, ko macai lakketta loloki micawa yolona di. Apa Ibu yang dimuliakan Allah? Yang ketiga, siapa tahu almarhum punya utang, deh, engka ga inrenna almarhum, tolong dibayarkan. Nah, atau ada wasiatnya atau pesan-pesannya. Kecuali ada ji pesan yang tidak boleh dilakukan. Apa itu? Kalau ada wasiat yang menyusahkan kita, menyusahkan keluarga, boleh tidak dilaksanakan. Tapi selama wasiat itu baik dan boleh, silakan lakukan. Yang terakhir, ini saya mau sampaikan masalah waramparanna almarhum. Tapi kan de tu kate mabbage di. Nah, itulah kelebihannya anak laki-laki. Ya, kelebihanna pun anak laki-laki, anak laki-laki itu menghalangi ahli waris yang lain. Nah, tapi kalau anak perempuan saja, maka amurena, silessuranna tomatoanna itu boleh dapat. Bisa dapat, termasuk orang tuanya, boleh dapat. Ini sining to malebbiki. Makanya diperbaiki aja kasih tan. Ya. Ya toro bali bola yang makkutana le makkada puri ke bage manakna puddiri. Apa namo makkutana ki de to wata-wata. Makkoni ro kapang di, milo dampeng aku malampe laddei. Mudah-mudahan ada manfaatnya bisa kita paham. Terima kasih. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.